Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv nyei gorn se yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv Ziouv nyei mienh yaac oix zuqc hnamv mienh. Maiv hiuv Ziouv nor, maiv haih hnamv Ziouv. Tin-Hungh biux mengh ninh hnamv baamh mienh, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv yiem ninh nyei ndoqc Dorn, Yesu Giduc, daaih fih mbuo nyei zuiz. Ziouv hnamv mbuo, hnamv mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Maiv maaih mienh buatc jiex Tin-Hungh se gorngv laanh hnamv laanh. Bun Singx Lingh dorh benx zorng-zengx gorngv mbuo caux Ziouv juangc maengc ziangh. Haaix dauh zingh nyei, zuqc Tin-Hungh singx dorh, Tin-Hungh yaac caux ninh juangc maengc ziangh. Mbuo hiuv yaac sienx Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Ziouv yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. jiex maengc nyei hnamv. Ninh hnamv mbuo dauh dauh, hnamv mbuo taux mueiz. Tin-Hungh aengx ceix siang-lungh caux siang-ndau, loz-lungh loz-ndau, yietc zungv jiex nzengc mi'aqv. Yo^han duqv buatc wuov norm cing-nzengc nyei zingh, buatc ziangh Ye^lu^saa^lem Zingh yiem tin-dorngh. Tin-Hungh liuc leiz ziangh bun sienx Giduc nyei mienh duqv yiem. Hnangv siang-mbuangz zorngv nzueic weic siang-laangc, Tin-Hungh yiem mbu'ndongx caux mbuo yiem zoux mbuo nyei Ziouv. Ninh oix tengx mbuo sortv mbuo nyei m'zing nyei diemv-diemv muoz-mueiz. Loz nyei yietc zungv jiex nzengc benx siang nyei, yangh naaiv jiex mingh maaih maaih haaix dauh daaih, maaih maaih haaix dauh nzauh yiem mun fai kouv, weic zuqc Yesu bun nyungc-nyungc siang jiex nzengc. Tin-Hungh lauz yangh mbuo Yo^han douh bun mbuo zoux An^faa caux O^me^gaa, zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Hnangv naaiv nor gorngv mbuo Giduc mienh, haaix dauh nyei jangx-gaanv ninh oix bun yungh maengc wuom hoc. Haaix dauh mienh duqv hingh Ziouv, duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ziangh maengc, duqv zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc baeqc fingx. Tin-Hungh liuc leiz ziangh bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh duqv yiem. Hnangv siang-mbuangz zorngv nzueic weic siang-laangc, Tin-Hungh yiem mbu'ndongx caux mbuo yiem zoux mbuo nyei Ziouv. Ninh oix tengx mbuo sortv mbuo nyei m'zing nyei diemv-diemv muoz-mueiz. Loz nyei yietc zungv jiex nzengc benx siang nyei. Tin-Hungh dongh goux yie mbuo dauh Ziouv. Ziouv nyei en maaih haaix dingx laaih, yie maiv ga'naaiv qiemx zuqc haaix nyungc, weic zuqc Ziouv oix goux longx yie. Njoux Ziouv oix dorh yie mingh bueix njiec, yie maiv mienh nyiemc haic nyei dorngx. Yie nyei lingh wuonh hnangv yiem ndoqv hlen, Ziouv tengx yie nyei wuonv fingx daaih. Haaix zanc yie maiv oix muangx waac, Ziouv ken yie yangh horpc ninh nyei jauv, gengh horpc taaih Ziouv nyei lengc oc. Haaix zanc jiex taux daaih wuov norm horngh, maiv gamh nziex Tin-Hungh caux yie, biaav mbiauh ndiangx gauh orn yie nyei hnyouv, Ziouv yie korv-lienh ziex jienv yie. Njoux Ziouv tengx mbenc nyanc hopv laaix hnangv, yiem jienv win-wangv nyei nza'hmien. Ziouv longc youh hietv jienv yie m'nqorngv, Ziouv nyei en yaac buangh nzengc yie. Yietc liuz zoux longx hnamv mienh nyei hnyouv, yietc liuz oix zieqv jienv yie mingh. Za'gengh yiem jienv Ziouv nyei singx dingh, caux Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yiem. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie, Ziouv bun yie nyei maengc maiv caax haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix jiex yiem mienh nyiemv nyei dorngx, dorh taux wuonh sienx nyei ndoh hei. Yesu bun yie nyei hnyouv nyiemv fingx jiex daaih, Ziouv ganh yienc yie yangh horpc nyei jauv. Maiv gunv maaih ziangh hoc zuqc yangh hmuangx nyei horngh, yie gengh bungx hnyouv Ziouv dorh yie. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie, Ziouv longc biaav mbiaav caux dangh ngau njaaux yie. Yiem win-wangv nza'hmien Ziouv benx ziangh nyanc oc. Ziouv longc youh hietv yie m'nqorngv, weic Ziouv yietc liuz hnamv yaac korv-lienh yie mbuo. Ziouv bun yie nyei zanc buangv liouh cuotv. Ba'gi yungh Ziouv dorh yie taux ninh nyei guoqv, yiem wuov taux maanc gouv maanc doic. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnangv puix duqv yie ceng, weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuo. Ziouv yienc yie yangh horpc nyei jauv, bun yie hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnangv puix duqv yie ceng, weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuo. Ziouv yienc yie yangh horpc nyei jauv, bun yie hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie, Ziouv bun yie nyei maengc maiv caax haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix jiex yiem mienh nyiemv nyei dorngx, bun yie hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Yie nyei hnyouv duqv fingx jiex daaih. Jiex daaih mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Yesu gorngv nyei waac. Yesu gorngv oc, Yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Yo^han Sou 6 zaang 35 yiemc, mbuo doqc taux naaic oc. Yesu hnangv nor gorngv bun cing gorngv oc, mbuo nyei lingh wuonh naaic ngorc caux nqaatv. Mbuo nyei lingh wuonh naaic ngorc caux nqaatv. Kungx Yesu ganh hnangv haih bun mbuo yietc liuz mv ngorc, yietc liuz mv nqaatv, yietc liuz beuv. Weic naaiv mbuo buatc lorqc, mv sienx Tin-Hungh mienh, ninh mv gunv ninh mbuo haaix dorh haaix nyungc daaih dapv ninh mbuo nyei hnyouv oc, jaa dapv hnyouv jaa kungx, jaa dapv hnyouv jaa hlo. Kungx maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix. Weic naaiv Yesu gorngv ninh ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Liuz Yesu gorngv, Yie se njang ziux baamh gen. Yo^han Sou 8 zaang 12 yiemc, bun cing gorngv mbuo nyei lingh wuonh naaic yiem hmuangx. Kungx Yesu bun mbuo haih mangc duqv buatc dongh mbuo nyei lingh wuonh qiemx zuqc nyei. Maaih mienh ninh mbuo lingh wuonh qiemx zuqc, ninh mbuo mv hiuv duqv sienx Tin-Hungh ndongc naaiv longx, zoux haaix nyungc mienh mv oix sienx oc, weic zuqc ninh mbuo mienv nyei hungh buang jienv ninh mbuo m'zing, mv bun ninh mbuo buatc zien leiz. Weic naaiv Yesu se zoux njang ziux baamh gen. Yesu ninh yaac gorngv fih hnangv oc, Yie se laatc gaengh. Yo^han Sou 10 zaang 9 yiemc, bun cing gorngv kungx maaih nduqc dauh gaengh haih bieqc duqv taux tin-dorngh, bieqc mingh duqv njoux. Kungx sienx Yesu haih bun mbuo duqv njoux. Cuotv liuz Yesu norm mbuox, maiv maaih ganh norm mbuox bun mbuo haih duqv njoux. Weic naaiv Yesu gorngv ninh se laatc gaengh, ninh se gaengh bieqc mingh taux tin-dorngh nyei jauv. Ih hnoi mbuo hoqc taux da'feix ginc oc. Yesu gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yo^han Sou 10 zaang 11 yiemc. Aav dangh mbuo daaih mangc muonc oc. Ih hnoi doix jienv siang-hnyangx yaac puix gormx fungc aqv. Hoqc taux gorngv Yesu goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv, hnangv nor goux mbuo jiex daaih, hnangv nor goux mbuo mingh wuov ndaangc hingv. Liuz dih hnoi mbuo hoqc taux gorngv Yesu se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc wuov dauh Ziouv. Mbuo haiz daaih gorngv mienh nzuonx seix oc. Mbuo sienx Yesu mienh, mv gunv gorngv mbuo qiex dangx ih zanc, mbuo aengx duqv nangh daaih, mbuo nyei sin aengx nangh daaih aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh. Baulo mbuox taux Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang hnangv nor, sienx Yesu mienh naaiv hoc mbuo qiex dangx liuz, lingh wuonh mingh tin-dorngh. Sienx Yesu mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh oc, qiex dangx lingh wuonh mingh yiem yiemh gen. Mv baac Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv Yesu daaih. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, liuz daic mingh nyei mienh sin biopv ga'ndiev ndau wuov aengx nangh daaih aengx gapv ninh mbuo lingh wuonh duqv siang-sin, dongh norm ziangh hoc mbuo duqv siang-sin oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, zorqv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Liuz mv daan hnangv oc, Yesu gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc. Liuz Yesu gorngv, Yie se a'ngunc hmei. Mv deix siec nzunc yiem Yo^han mv buonv sou nor, Yesu gorngv, Yie se, biux mengh gorngv ninh se Tin-Hungh singx Dorn, dongh yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac ih hnoi oc, mbuo hoqc taux da'feix wuov ginc. Janx nyei waac gorngv naaiv I Am series, from the book of John, part 4. Yesu gorngv, I am the good shepherd. Yesu ninh gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yo^han Sou 10 zaang 11 yiemc. John chapter 10, verse 11. Mbuo buatc nor mbuo doqc oc. John chapter 10, verse 11. I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. Yo^han 10 zaang 11 yiemc naaiv Yesu gorngv nyei waac, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv nyunc weic ba'gi yungh siev ninh nyei maengc. Lungh ndiev naaiv mbuo mangc gaax, mbuo zaangc nyei haaix nyungc? Mv maaih nyungc zaangc, mienh zaangc nyei hnamv ninh mbuo. Mv maaih nyungc mienh zaangc nyei nyunc siev ninh mbuo nyei maengc weic ninh mbuo. Kungx zien wuov dauh Tin-Hungh, kungx zeix mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh, kungx yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh, kungx duqv goux ba'gi yungh longx wuov dauh Ziouv. Naaiv jienv nyei oc, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo juangc jienv mangc muonc deix oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou. Ziouv nyei waac gengh orn yie mbuo hnyouv. Ziouv nyei waac zoux dang dorh yie mbuo nyei jauv. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, laengz zingh Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, weic ninh zoux nyei gong. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh haih nzuonx daaih naaiv, yiem jienv naaiv, haih zueiz jienv naaiv, haih souv jienv naaiv yiem Ziouv nyei nza'hmien, weic Yesu zoux nyei gong. Yie mbuo gengh laengz zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh goux jienv yie mbuo jiex daaih, ziex hnyangx jiex daaih. Mv deix i ziex hnyangx naaiv gengh mv zeiz hungh hec yiem yie mbuo nyei maengc. Maaih ziex nyungc sic cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev. Maaih ziex nyungc hoic taux nyei jauv. Mv baac yie mbuo laengz zingh goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv goux jienv yie mbuo jiex daaih. Yie mbuo yaac sienx dingc yiem 2023 hnyangx mingh wuov douc, Ziouv yaac fih hnangv nyei goux jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo, liuc leiz yie mbuo, cau fiem taux yie mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, hiuv duqv nyungc-nyungc dongh yie mbuo buangh zuqc nyei. Zaangc Diex, meih zeix yie mbuo daaih, meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, meih bun jaaix jiex nyei zingh nyeic yie mbuo. Maaih haaix nyungc meih mv siev jienv weic yie mbuo? Maiv maaih. Weic naaic yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo oix zuqc hoqc bungx hnyouv meih. Yie mbuo oix zuqc hoqc kaux meih. Yie mbuo oix zuqc hoqc hnamv meih, oix zuqc hoqc ei meih, oix zuqc hoqc muangx meih, oix zuqc haiz meih nyei qiex hnangv meih gorngv nor. Meih nyei zien-zien ba'gi yungh zieqv duqv, mv daaih gorngv zieqv duqv hnangv, yaac haiz meih nyei qiex. Maaih camv nyei Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex nyungc qiex naaiv lungh ndiev mbui, haiz ziex nyungc gorngv. Maaih deix hieh juv yie mbuo zungv mv hiuv duqv hieh juv nyei qiex. Goux ba'gi yungh nyei qiex zungv mv hiuv duqv. Mv baac tov Ziouv bun yie mbuo haih hioux yie mbuo m'normh daaih, muangx haiz zien nyei qiex, Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv haiz hnangv, mv baac dorh Ziouv nyei waac daaih ziux yie fei fangv yiem yie mbuo nyei maengc, zaangh jienv, zanx jienv, zanc-zanc zoux ei, Zaangc Diex, mbiuv taux sienx Yesu nyei mienh. Mv daan gorngv hiuv taux Ziouv, mv baac ei Ziouv, hnamv Ziouv nyei mienh, ei Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex. Naaiv benx mbiuv taux sienx Ziouv nyei mienh. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Zien sienx Yesu nyei mienh. Yie gorngv taux zien sienx Yesu nyei mienh fai gorngv ba'gi yungh dongh muangx Ziouv nyei qiex nyei mienh, yaac gan longx Ziouv nyei mienh. Se gorngv mbuo gan longx Ziouv nyei mienh mv zuqc cai taux, mv baac mbuo buatc mengh nyei oc, Yesu gorngv oc, ninh goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo ei Ging-Sou nyei mienh oc, mbuo mv zuqc cai taux gorngv Tin-Hungh goux longx mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux ziex nzunc ziex nzunc nyei, Tin-Hungh goux jienv Giduc nyei mienh, goux longx ninh nyei naamh nyouz. Yesu cau fiem, Yesu mv daan gorngv ninh mangc jienv, ninh dorh, ninh ziepc zuoqv nyei dorh mbuo yangh horpc nyei jauv. Mbuo mv zuqc cai taux oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo duqv buangh jiex. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo hiuv duqv yaac buatc cing gorngv maiv maaih haaix nyungc zienh dongh baamh mienh zaangc nyei hnangv Yesu nor zien-zien goux mbuo. Mv maaih yietc nyungc oc. Weic zuqc Yesu goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv, nyunc weic siev ninh nyei maengc weic mbuo. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh oc. Mv maaih yietc nyungc, se gorngv mbuo zaah taux lungh ndiev sienx nyei mienh oc, mv maaih yietc nyungc ninh mbuo zaangc zienh nyei, gorngv ninh mbuo nyei Ziouv hnamv ninh mbuo, gorngv ninh mbuo Ziouv siev ninh mbuo maengc weic ninh mbuo, mv maaih yietc nyungc. Weic zuqc yietc zungv zienh naaic ninh mbuo mv haih zoux naaic. Kungx dongh hnamv mienh nyei gorn Tin-Hungh haih zoux naaic. Maiv maaih baamh mienh zaangc nyei yietc nyungc zienh haih hnangv naaiv zoux. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh, janx nyei waac gorngv unique oc, mbuo gengh duqv longx gorx Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh ginv mbuo, Tin-Hungh yuoqc mbuo, Tin-Hungh ken mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Ging-Sou wuov dauh Yesu oc, mbuo gorngv taux Ging-Sou wuov dauh Yesu naaic jienv nyei, weic zuqc nyungc-nyungc zaangc zienh nyei mienh ninh mbuo zaangc maaih norm mbuox taux Yesu nyei. Mv baac ninh mbuo mv zeiz zaangc Ging-Sou wuov dauh Yesu, dongh doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, dongh sienx Yesu oix zuqc ei Yesu wuov dauh. Ging-Sou wuov dauh, weic naaiv yie gorngv Ging-Sou wuov dauh Yesu. Mbuo mangc oc, m'nqorngv-beu janx ninh mbuo sienx Yesu nyei. M'nqorngv-diemv janx Hindu ninh mbuo sienx taux Yesu nyei. Mbuo buatc taux m'nqorngv-njang nyei janx ninh mbuo sienx taux Yesu nyei. Mv baac mv zeiz Ging-Sou wuov dauh Yesu. Ih zanc mbuo buatc oc, maaih deix ninh mbuo ndaam mengh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, mv baac ninh mv zeiz sienx taux Ging-Sou wuov dauh Yesu. Mv baac Ging-Sou wuov dauh Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, ninh se zoux yungz maengc nyei nyanc hopv. Maaih eix leiz gorngv cuotv liuz Yesu mv maaih yietc nyungc bun mbuo haih buangv hnyouv buangv eix. Yesu ninh gorngv ninh se njang ziux baamh gen, ninh se laatc gaengh, ninh se dongh zien wuov dauh Ziouv, dongh goux mbuo wuov dauh Ziouv. Ninh goux mbuo dongh mbuo buangh zuqc nyei sic nyei ziangh hoc. Yesu ninh goux mbuo dongh mbuo buangh zuqc nyei sic nyei ziangh hoc. Yesu ninh yaac goux mbuo dongh mbuo duqv longx nyei ziangh hoc. Mbuo mv dauh Ziouv naaic hnangv nor, mv zeiz hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nor. Zaangc zienh nyei mienh oc, duqv longx nyei ziangh hoc mv jangx taux ninh mbuo zienh yietc dangh. Buangh zuqc sic nor heuc ninh mbuo zienh tengx. Buangh zuqc sic nor pienx bun ninh mbuo zienh. Mv baac mbuo zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh, dongh goux mbuo wuov dauh Tin-Hungh naaic, hnangv yie gorngv nor, mv gunv haaix zanc, ninh goux I^saa^laa^en Mienh lungh muonz zanc longc douz goux jienv ninh mbuo, lungh hnoi zanc hnangv mbuonx nor goux jienv ninh mbuo. Mbuo sienx Yesu mienh oc, Tin-Hungh goux jienv mbuo. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc sic ziangh hoc, mbuo laaic duqv gorngv mv maaih mienh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei oc. Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Dongh mbuo duqv longx nyei ziouc ninh goux jienv mbuo fih hnangv nyei. Yesu ninh ganh laengz jienv gorngv ninh caux mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zuqc daux gaux gorngv tov Ziouv caux mbuo yiem. Weic zuqc Yesu ganh laengz jienv gorngv, yie caux mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic. Ninh hnangv caux mbuo yiem orqc, Tin-Hungh Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zanc-zanc caux mbuo yiem. Caux mbuo sienx Yesu, dongh sienx Ging-Sou dauh Yesu nor, mbuo mv zuqc tov, Tin-Hungh zungv bun mi'aqv. Mbuo tov nor se orqc, mbuo bun Singx Lingh gunv mbuo. Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, mv duqv mborqv daic Singx Lingh nyei douz nor. Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnamv nyei sic, mbuo hiuv duqv Ging-Sou heuc mbuo zoux nyei, mv baac mbuo mv zoux. Mbuo zuqc bun tov Singx Lingh bun mbuo haih hingh jiex daaih bun mbuo zoux dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Yiem naaiv 2023 norm hnyangx orqc, da'yietv jiex wuov hnoi hnangv yie gorngv nor, mbuo sienx Yesu mienh mbuo daaih naaiv buoqc zaangc benx dongh mbuo zoux duqv zuqc wuov nyungc. Da'yietv jiex wuov hnoi yiem naaiv siang-hnyangx orqc, mbuo oix zoux haaix nyungc orqc? Mbuo oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz oix mingh lorz diuh nyungc zoux. Mbuo mv oix zeiz bueix aanx nyei mienh, mv zeiz oix zoux lueic nyei mienh, zinh ndaangc zaangc zienh nyei mienh orqc. Da'yietv jiex wuov norm hnoi mbuo zoux haaix nyungc orqc? O, zuqc jienh. Hnangv hnoi mbuo lueic baac mv hnoi jienh nyei. Yie jangx zuqc zinh ndaangc yie zaangc zienh nyei ziangh hoc wuov hnangv nor. Yiem naaiv 2023 da'yietv hnoi, yiem norm hnyangx, yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem lungh ndiev nyei mienh, mbuo gauh qiemx zuqc bun Ziouv goux mbuo. Mbuo zuqc qiemx zuqc, mbuo mangc taux lungh ndiev dongh norm ziangh hoc nor, mbuo zuqc qiemx zuqc Yesu Giduc zoux goux longx nyei ba'gi yungh Ziouv goux mbuo. Weic ih zanc yiem naaiv baamh gen gengh maaih ziex nyungc domh sic. Mbuo saauv mv hingh orqc, mbuo mangc taux orqc, lungh ndiev saeng-eix ndortv nzengc. Wuon-baengc jaa hiaangx faaux yiem ganh norm guoqv. Norm baav guoqv orqc, ninh mbuo ngorc hnaangx. Norm baav guoqv yiem mbuo nyei deic-bung orqc, ziex doic mienh mv maaih jiex, juangv nyei ziangh hoc taux. Taux daaih ninh mbuo gengh juangv gormx fungc aqv. Mbuo yiem naaiv se orqc, mbuo duqv longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo mv zuqc hnangv juangv. Mbuo buatc waaic nyei sic, orqv nyei sic camv jienv faaux, domh wuon-baengc hiaangx jienv mingh, deic-bung waaic jienv mingh, cuotv daaih ceux lunc jienv waaic jienv mingh, baeqc fingx waaic jienv mingh. Deic-bung mv taaih baengh, maaih domh mborqv jaax, maaih ziex nyungc. Yiem mbuo nyei laangz fatv jienv ken zungv ndau siangx dongz. Lungh ndiev maaih ziex nyungc ndanc dongz. Mv baac sienx Yesu nyei mienh horpc zuqc mengh nyei, weic zuqc Baulo ninh gorngv orqc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo horpc zuqc mv zeiz gorngv mbuoqc horngh. Mv deix sic cuotv daaih, lungh ndiev maaih mv deix waaic sic cuotv daaih, mbuo mv horpc zuqc mbuoqc horngh. Weic zuqc Baulo ninh gorngv yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'1 ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc hiuv. Maaih leiz gorngv sienx Yesu mienh horpc zuqc hiuv nyei. Meih mbuo oix zuqc hiuv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih kouv haic nyei sic. Mbuo buatc taux yiem 13 yiemc orqc, da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 13 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, orqv mienh caux nduov mienh nyei mienh yietc hnoi beiv yietc hnoi waaic, kungx nduov mienh yaac zuqc mienh nduov ninh mbuo hnangv. Ging-Sou ninh gorngv orqc, naaiv eix leiz zorqv mbuo doqc yiemc Ging-Sou da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 13 yiemc gorngv, lungh ndiev waaic jienv mingh, waaic jienv mingh, waaic jienv mingh, waaic jienv mingh, duqv taux Yesu nzuonx hnangv orqc. Mv zeiz gorngv lungh ndiev aengx gauh haih longx jienv mingh. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mv dungx mbeix mbeix gorngv, o, daaih dieh hnyangx gauh longx deix, da'faam hnyangx gauh longx deix. Sienx Yesu mienh, Ging-Sou ninh gorngv lungh ndiev oix waaic jienv mingh, orqv nyei mienh, nduov mienh nyei mienh, yietc hnoi beiv hnoi waaic jienv mingh. Janx nyei waac gorngv, going from bad to worse. So bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv gengh waaic jienv mingh hnangv, mv dungx gorngv, o, mbuoqc horngh gorx, yie taux Meiv Guoqv deic-bung daaih buatc deic-bung ndongc naaiv waaic. Yiem naaiv mingh waaic jienv mingh jienv taux Yesu daaih. Weic naaiv orqc, weic naaiv mbuo gauh oix zuqc nyunc bun Tin-Hungh goux mbuo. 2023 naaiv orqc, mbuo zuqc nyunc bun Tin-Hungh goux mbuo. Tov Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh goux jienv mbuo orqc, weic zuqc hnangv orqc, tov goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv goux jienv mbuo yiem naaiv 2023 aengx mingh wuov hnyangx, aengx mingh wuov douc. Yie mv haih gorngv haih haaix nor kuinx mbuo gorngv, corc mbuo mv maaih Tin-Hungh goux nor, mbuo ndongc haaix gamh nziex yiem naaiv orqv nyei lungh ndiev. Maaih Tin-Hungh goux jienv orqc, mv taux ziangh hoc daic meih mv haih daic. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, mv baac taux nziaaux zoqc nzuonx seix nor orqc, mv gunv meih ndongc haaix zoux, qiex Tin-Hungh bun daaih, ninh dorh nzuonx fih hnangv nyei. So mbuo buatc taux mengh nyei orqc, da'yietv nyungc mbuo hoqc taux Yesu se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Naaiv benx da'feix nzunc orqc, da'feix nzunc yiem Yo^han mv buonv sou, dongh Yesu gorngv ninh se. Yesu gorngv, Yie se, I am the good shepherd. Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yesu gorngv, Yie se, I am naaiv, biux mengh gorngv ninh se Tin-Hungh Singx Dorn. Yiem loz-ngaengc waac Zaangc Diex gorngv, I am. Mose naaic gaax, Haaix dauh paaiv yie mingh? Tin-Hungh gorngv mbuox yie, I am, yie dongh yietc liuz ziangh jienv wuov dauh paaiv meih mingh. Yiem naaiv siang-ngaengc waac Yesu gorngv, yie se yietc liuz ziangh jienv wuov dauh doz benx da'baamh mienh. Yesu mv daan gorngv ninh se goux ba'gi yungh Ziouv, ninh se goux longx wuov dauh. Ninh mv zeiz gorngv yie goux ba'gi yungh Ziouv nor, ninh gorngv yie se goux longx nyei Ziouv. Korv-fiqv haic oc, mbuo mienh nyei waac naaic mv haih gorngv ndongc Janx nyei waac mengh. Lengc jeiv nyei Janx-Gikc nyei waac oc. Janx-Gikc nyei waac naaic mengh nyei gorngv taux kungx Yesu ganh se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Maaih eix leiz orqc, kungx Yesu ganh haih goux duqv mbuo hnangv. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo mienh nyei waac nor mbuo daaih gorngv Yesu oc, yie se nor daaih hnangv nor hnangv. Janx-Meiv Guoqv waac naaic heuc definite article nor oc, the. Kungx ninh ganh hnangv. Yiem Janx-Gikc waac naaic, cuotv liuz Yesu mv maaih yietc nyungc haih goux meih. Mbuo hnamv daaih mbuo domh mienh haih goux mbuo nyei fai? Mbuo hnamv daaih ndie-sai haih goux mbuo nyei fai? Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo maaih ndie-sai longx jiex nyei deic-bung oc, ih zanc mv maaih ndie nyanc, fu'jueiv mingh ndie-sai biauv. Mbuo mingh taux ndie njang nzengc, mbuo gorngv naaic benx domh ziuh deic-bung. Mbuo hnamv daaih ndie-sai goux mbuo nyei fai? O, Meiv Guoqv deic-bung poux camv gorx, mingh taux ga'naaiv njang nzengc. Ga'naaiv njang nor, jaaix gorx maaiz mv jiex nyanc. Haaix nyungc haih goux meih? Hungh jaa fai oc? Mbuo hnamv daaih hungh jaa haih goux mbuo fai oc? Haaix nyungc mv benx nyei sic heuc mbuo zoux yiem mbuo deic-bung oc? Mbuo buatc daaih kungx nduqc dauh Yesu. Naaiv naaic yie mbuo zorqv mbuo mangc Singx Nzung Sou 23 zaang, Zi^kaa^li^yaa 13 zaang, Hipv^lu Sou 13 zaang, 1 Bide 2 zaang, 1 Bide 5 zaang oc. Dongh mv joux waac naaiv, Janx-Gikc waac naaiv, kalos. Ninh eix leiz hnangv nor, ninh gorngv mienh nyei waac gorngv longx. Ninh se dongh goux longx nyei Ziouv. Mv joux waac naaiv longx naaic maaih eix leiz gorngv oc, longx joux waac naaic dunh yunh nzoih, nzueic, mv maaih doix-dekc taux orqv nyei. Longx naaic doix-dekc taux orqv nyei mv maaih nyungc. Mbuo buatc taux mv maaih nyungc haih guoqv zuqc, cing nyei, mv maaih nyungc waaic nyei. Mbuo buatc taux nzueic nyei, naaic hnangv nor nyei, ninh naaic dongh nyungc Ziouv. Yesu goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv weic zuqc ninh se oc longx nyei Ziouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo bieqc hnyouv taux Ging-Sou nor, kungx nduqc dauh Yesu oc, haih goux longx oc, haih zoux benx longx nyei Ziouv, longx nyei goux ba'gi yungh Ziouv, weic zuqc meih zuqc benx longx nyei se haih goux longx. Liuz meih haih longx naaic meih zuqc benx dunh yunh. So dunh yunh nyei Tin-Hungh cingx daaih haih goux longx. Mv dunh yunh mv haih goux longx. Mbuo buatc taux naaiv, naaiv mengh nyei, ninh nyei waac eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux Yesu ninh goux longx nyei ba'gi yungh Ziouv weic zuqc ninh se dongh longx nyei Ziouv, dunh yunh nyei Ziouv. Ninh maaih longx nyei fiem-fingx, dunh yunh nyei fiem-fingx, cing-nzengc nyei fiem-fingx, ninh se haih goux longx. Yesu gorngv ninh goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv biux mengh se ninh se dunh yunh, ninh se cing-nzengc. Ninh hnamv, ninh nyei hnamv bun taux ba'gi yungh naaic, hnamv bun taux mbuo sienx Yesu mienh naaic gengh hnamv zaaic. Zien nduqc dauh Tin-Hungh oc, hnamv mbuo siev ninh maengc. Mv maaih nyungc zienh daic weic ninh mbuo sienx nyei. Yietc nyungc-nyungc zienh oc, hoic ninh mbuo sienx nyei hnangv. Kungx zien wuov dauh Tin-Hungh oc. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yesu ninh gorngv, cingx daaih nyei gong-mienh maiv zeiz zien goux ba'gi yungh nyei Ziouv. Ba'gi yungh yaac maiv zeiz ninh ganh nyei. Buatc hieh juv daaih ziouc guangc biaux mi'aqv. Hieh juv ziouc betv haeqv ba'gi yungh biaux nzaanx nzengc. Cingx daaih nyei gong-mienh biaux mi'aqv, weic zuqc mienh cingv nyei hnangv, ninh cingv hnangv, ninh mv maaih nzauh taux yungh nyei jauv. Ninh mv cau fiem taux yungh. Yo^han Sou 10 zaang 12 mingh taux 13 oc, beiv taux Faa^li^si, Saa^ndu^si nyei mienh, ninh mbuo cingv daaih mienh, ninh mbuo zoux Tin-Hungh gong hnangv oc, maaih waaic nyei sic ninh mbuo biaux mi'aqv. Ih jaax hnoi yaac donv taux mbuo oc. Tin-Hungh heuc mbuo goux ba'gi yungh nyei oc. Mv dungx gorngv oc, guangc jienv biaux, buatc hieh juv daaih. Yiem naaiv Ging-Sou naaic hieh juv gorngv taux haaix nyungc oc? Hieh juv naaic gorngv taux jaav douc waac nyei mienh. Maaih deix mienh mbuo haiz taux maaih jaav douc waac mienh, mv baac ninh mv doix-dekc taux. Mv daaih gorngv mv doix-dekc taux, corc caux ninh mbuo nyei, caux ninh mbuo jiu doic zoux doic oc. Hnangv nor naaic meih hnangv nor haih goux ba'gi yungh, se gorngv meih caux hieh juv zoux doic naaic. Meih caux hieh juv zoux doic, meih hnangv nor goux ba'gi yungh. Hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor, heuc hieh juv goux mbuo nyei jai nor, mbuo gorngv aqv, mv haih oc. Daaih hieh juv ninh ngaatc mbuo jai. So jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Yesu gorngv oc, cingv daaih goux ba'gi yungh nyei mienh, mv zien goux, mv ziepc zuoqv goux, buatc maaih sic biaux mi'aqv. Buatc hieh juv daaih biaux, mv goux ba'gi yungh, ziouc bun hieh juv betv ba'gi yungh. Haaix jiex gorn yie gorngv mbuox mbuo nor, yiem naaiv norm jiu-baang Cross Point naaiv nyei liepc ngaengc waac bun taux mbuo se orqc, yie oix ziepc zuoqv nyei ei jienv Tin-Hungh nyei waac goux ba'gi yungh. Mv bun hieh juv daaih betv zuqc mbuo, mv bun maaih njaaux jaav leiz mienh daaih njaaux mbuo, mv bun jaav leiz mienh daaih naaiv njaaux Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc haaix nyungc? Sienx cou nyei mienh, sienx zorpc nyei mienh, sienx pien nyei mienh. Naaiv yietc nyungc da'yietv hnangv nor, da'nyeic nyungc mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei orqc, maaih jiu-baang nyei gong-mienh caux borng-buoc mienh tengx jienv mangc. Mv baac gauh jienv orqc, mbuo nyei jiu-baang yaac benx Janx nyei jiu-baang. Yiem mbuo jiu-baang naaiv jienv gorx mbuo benx jiu-baang naaic, mv zeiz hnangv zinh ndaangc mbuo jangx maaih guanh taux daaih yiem douc ninh mbuo biaux mi'aqv orqc. Mbuo jiu-baang naaiv mbuo benx buonc Janx nyei jiu-baang. Weic naaic orqc, nyungc-nyungc mbuo zoux mbuo daaih caux ninh mbuo jiu-baang. So hnangv nor naaic mv zeiz gorngv haaix nyungc mbuo oix nyei mbuo ganh haih zoux duqv. Maaih camv nyei mbuo mv hiuv duqv, norm-norm buoqc zaangc naaic zuqc zoux i nzunc. Yietc norm buoqc zaangc naaic yie zuqc caux ninh mbuo caangh laangh, zuqc caux ninh mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou, juangc jienv gorngv mengh taux mbuo zoux nyei sic. So mv maaih yietc nyungc orqc, hnangv nyungc zeiv orqc, yiem mbuo jiu-baang naaiv orqc, hnangv Janx nyei jiu-baang nor, nzunc baav naaic mienh oix bieqc jiu-baang nor, bieqc Janx jiu-baang nor, ninh mbuo oix heuc daaih taux caux ninh mbuo jiu tong. Liuz nor nzunc baav yie mbuo caux ninh mbuo gorngv waac yietc i norm ziangh hoc zaah taux ninh mbuo, mbuo yiem haaix ndau daaih nyei mienh, mbuo haaix nor sienx nyei jauv, zoux haaix nyungc mbuo daaih naaiv, mbuo daaih naaiv mbuo hoqc Ging-Sou fai mbuo maaih sic mbuo se biaux daaih naaiv. Janx jiu-baang naaic hnangv nor orqc. Ndaangc oix benx ninh mbuo membership, ninh mbuo hnangv nor benx ninh mbuo heuc vetting. So mv maaih haaix dauh gorngv, O, yie gorngv oix benx mbuo jiu-baang. Naaic yaac fih hnangv yiem mbuo jiu-baang orqc. So bieqc naaic hungh hec nyei mv zeiz orqc, cuotv hungh hec mv zeiz. Weic zuqc mv guanh mienh naaiv jienv haic, Tin-Hungh bun mbuo goux jienv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv longx naaic, mbuo mv haih goux. Mienh mv oix mbuo, mbuo goux naaic, mienh mv haih daaih naaiv. Naaiv eix leiz hnangv, se gorngv mbuo mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac naaic, ninh mbuo mv haih daaih naaiv, weic zuqc daaih naaiv ninh mbuo zuqc haiz taux Tin-Hungh nyei waac. Daaih naaiv nor mbuo zuqc bun jiu-baang goux jienv mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Se gorngv mbuo mv oix, se gorngv mbuo gorngv mbuo oix benx mv guanh ba'gi yungh, mv baac mbuo mv oix bieqc naaiv laatc gu'nyuoz, naaic mbuo mv haih orqc. Hnangv nor mbuo zuqc benx norm laatc gu'nyuoz. Mbuo buatc Janx nyei jiu-baang hnangv nor, mbuo buatc taux ih zanc mbuo mangc naaic, ninh mbuo sinx naaic hnangv nor. Zinh ndaangc naaic maaih camv nyei orqc, mienh oix bieqc cuotv daaih, bieqc cuotv orqc. Mv baac ih zanc hnangv nor, haaix dauh oix benx jiu-baang deix orqc, gengh benx jiu-baang, ninh gengh goux longx nyei jiu-baang mienh. Mbuo nyei jiu-baang yaac zuqc hnangv nor. Naaic jienv nyei bun mangc taux, mv zeiz nor goux ba'gi yungh. Ninh gorngv goux ba'gi yungh Ziouv hiuv duqv ninh nyei ba'gi yungh. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv nor, ba'gi yungh mv oix mbuo goux naaic, mbuo mv haih goux. So naaic jienv nyei, yiem wuov gitv lungh ndiev hieh juv naaic benx yietc nyungc dongh daaih betv ba'gi yungh, dongh hoic jiex ba'gi yungh. Yesu dorh njaaux jaav leiz nyei mienh daaih taux beiv taux mv nyungc naaiv, mv deix beiv taux naaiv hieh juv orqc. Hnangv yie gorngv nor, njaaux jaav leiz mienh ninh mbuo gorngv, mbuo buatc hnangv Faa^li^si mienh ninh mbuo gorngv mbuo naaic nangh doqc, mbuo naaic janx-daic, mbuo naaic hieh juv, naaic doqc nyei orqc. Mv baac ninh mbuo daaih hnangv nor nyei, naaic ninh zuoqc setv hnangv nor. Mv baac mbuo mienh nor, mbuo buatc njaaux jaav leiz mienh mbuo zungv maiv doic gorngv taux haaix nyungc, maiv doic souv wuonv orqc. Sienx Yesu mienh zungv maiv doic souv wuonv taux zien leiz. Naaic mbuo hnangv haih hieh juv daaih, mbuo hnangv haih dangv jienv orqc, mbuo daaih nanv jienv biaav tiux orqc, hieh juv zunc zunc mbuo. Naaiv yaac njaaux taux gorngv ih jaax tengx Yesu goux ba'gi yungh nyei jiu-baang nyei mienh oix zuqc goux jienv, mv dungx bun hieh juv daaih betv, mv dungx bun orqc, mv dungx bun orqc, mv daaih gorngv mv dungx biaux hieh juv. Mbuo buatc taux jienv nyei, mbuo sienx Yesu mienh naaic, oix zuqc doix-dekc hieh juv, doix-dekc njaaux jaav leiz nyei mienh, sienx zorpc nyei mienh, sienx pien nyei mienh, dongh mv haih betv orqc, haih betv hieh juv nyei mienh, haih betv wuov ba'gi yungh nyei mienh. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc orqc, ih hnyangx orqc, bieqc 2023 naaiv mbuo zuqc faix fim nyei jaav nyei jauv. Weic zuqc yiem ih jaax hnoi sienx Yesu nyei mienh orqc, ninh mbuo sienx zorpc nzengc, ninh mbuo sienx cou gorx, ninh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou daaih Yesu. Ninh gorngv, O, yie sienx Yesu nyei lorqc. Mv baac ninh mbuo maengc nyungc-nyungc ninh mbuo zoux nyei doix-dekc taux Yesu gorngv nyei waac, dorh Ging-Sou daaih Yesu gorngv nyei waac. Hnangv nor naaiv siang-hnyangx mbuo zaah deix mangc gaax, mbuo gengh sienx dorh Ging-Sou daaih Yesu nyei fai? Fai dorh Yesu dorh zinh ndaangc mienh douc bun mbuo deix? Naaiv jienv nyei orqc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo zaah taux mienh sienx orqc, nyungc-nyungc fingx orqc, nqorngv-beu nyei mienh ninh mbuo sienx taux Yesu nyei, nqorngv-diemv nyei mienh ninh mbuo sienx taux Yesu nyei, nqorngv-njang nyei mienh ninh mbuo sienx taux Yesu. Lungh ndiev naaiv deix buo nyungc domh sienx orqc, naaic hnangv nor. Mv baac mv zeiz Ging-Sou daaih Yesu. Ei zaah saeng-kuv nyei mienh, yie gorngv mbuox mbuo, ei zaah saeng-kuv nyei mienh, yietc zungv yiem biauv zong nyei saeng-kuv naaic, ba'gi yungh benx yietc nyungc saeng-kuv dongh wuov mv haih tengx ninh ganh. Ba'gi yungh naaic mv haih tengx ninh mbuo ganh hongx jiex nyungc saeng-kuv, kungx bangc ba'gi yungh Ziouv tengx hnangv. Mbuo sienx Yesu mienh orqc, Mv dungx gorngv mbuo haih tengx mbuo ganh. Mbuo zuqc bangc Yesu tengx meih mbuo. Yiem naaiv 2023 naaiv, ba'gi yungh oc, zanc-zanc haih zuqc hieh juv hoic. Zanc-zanc qiemx zuqc ba'gi yungh Ziouv goux jienv mbuo. Yie se daaih gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv zanc-zanc doqc Ging-Sou, mv zanc-zanc mingh nitv fatv Tin-Hungh, hieh juv, zuqc mienv, zuqc mienh, zuqc hieh juv, zanc-zanc daaih hoic mbuo. Mbuo fungc ndongc naaic daamv hlo, mv mingh nitv fatv Yesu oc, mv bun Yesu goux jienv mbuo. Zinh ndaangc wuov mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo zungv ndongc wuov gamh nziex. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, se gorngv mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh naaic, mienv gauh hoic mbuo oc. Hnangv nor nor mbuo gauh fai zuqc nitv fatv Tin-Hungh. Mv daan maaih hieh juv hoic, maaih janx-zaqc hoic yiem wuov gitv lungh ndiev naaic. Hieh juv daaih hoic, mv baac maaih janx-zaqc daaih haih nimc ba'gi yungh nyei. Mv daan gorngv maaih janx-zaqc haih daaih nimc ba'gi yungh, maaih nqimv, maaih lomh mbiorqc, maaih mbaengx haih daaih hoic ba'gi yungh. So ninh mbuo gengh zuqc zanc-zanc nitv fatv nyei ba'gi yungh Ziouv. Se gorngv ninh mbuo mv nitv fatv, ninh mbuo mv haiz jienv ba'gi yungh Ziouv nyei biaav-mbiaac ndaangh-ngau nor oc, borqv borqv borqv, zanc-zanc haiz jienv naaic, mingh pien nor, ninh mbuo nyei biei kuangx jienv njimv-lomc, ninh mbuo yangh ndortv mbaengx, zuqc janx-zaqc nimc, zuqc hieh juv ngaatc nzengc. Ndaawitv ninh hnangv nor gorngv oc, Ndaawitv Hungh, jangx jienv Ndaawitv Hungh ninh faix ziangh hoc ninh zoux goux ba'gi yungh nyei mienh. Yiem wuov Da'yietv Saa^mu^en Sou 17 zaang 36 yiemc, Ndaawitv Hungh ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie, meih nyei bou, daix daic sienh caux jopv. Mv daan gorngv maaih hieh juv hnangv, maaih sienh maaih jopv oix daaih ngaatc ninh mbuo. Ndaawitv Hungh gorngv, Yie siev nyei maengc caux deix jopv caux deix sienh doix-dekc, bun ba'gi yungh mv zuqc daic. Liuz ninh sai caux domh hieh mienh mborqv jaax wuov, mbuo buatc nyei. Naaiv bun mbuo mangc taux oc, da'nyeic nyungc, Yesu hnangv haaix nor goux ba'gi yungh. Hnangv nor goux ba'gi yungh, Ziouv goux ba'gi yungh. Yesu hnangv nor goux mbuo, mbuo mangc taux naaic. Da'yietv nyungc oc, fiev Singx Nzung Sou mienh ninh hnangv nor gorngv, Ziouv goux yie hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ninh nyei ba'gi yungh nor, yie ziouc mv caa haaix nyungc. Singx Nzung Sou 23 zaang da'1 yiemc, Singx Nzung Sou 74 zaang da'1 yiemc, Singx Nzung Sou 79 zaang 13 yiemc, Singx Nzung Sou 95 zaang da'7 yiemc, Singx Nzung Sou 100 zaang da'3 yiemc. Ziex yiemc nyei Singx Nzung Sou gorngv Tin-Hungh goux mbuo hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ninh nyei ba'gi yungh nor. Mbuo buatc taux mbuo baaux nzung ih hnoi i diuh nzung dorh wuov zaang Ging-Sou daaih baaux ganh diuh qiex hnangv. Tin-Hungh se mbuo nyei Ziouv, ninh goux mbuo hnangv goux ba'gi yungh, goux ba'gi yungh ziouv goux ba'gi yungh. Mv bun mbuo zuqc buangh domh heiv sic, dorh mbuo mingh horpc nyei dorngx, cau fiem taux mbuo buangh zuqc nyei sic, orn mbuo youh nzauh nyei jauv, bun mbuo yietc hnoi maaih yietc hnoi gaux nyanc, yietc hnoi maaih yietc hnoi gaux hopv. Ninh goux jienv mbuo hnangv nor. Mbuo zien-zien sienx Yesu mienh naaic, mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv nor goux mbuo nyei. Singx Nzung Sou 78 zaang 50 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, Tin-Hungh dorh ninh nyei baeqc fingx cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc. Mbuo buatc yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc Tin-Hungh hnangv nor goux ninh mbuo. Tin-Hungh gorngv, Yie dorh mbuo hnangv ziouv dorh yungh guanh nor. Mbuo buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor goux I^saa^laa^en Mienh yiem deic-bung-huaang oc. Cuotv I^yipv Sou 13 zaang 21 yiemc gorngv, Lungh hnoi zanc Ziouv yiem ninh mbuo nyei wuov ndaangc maengx mbuonx ndiouh gu'nyuoz. Tin-Hungh yiem wuov mbuonx ndiouh gu'nyuoz dorh jienv ninh mbuo yangh jauv. Lungh muonz zanc ninh yiem wuov douh ndiouh ziux njang ninh mbuo, bun ninh mbuo lungh hnoi fai lungh muonz yaac haih yangh jauv mingh. Mbuonx mingh ninh mbuo mingh, douz mingh ninh mbuo mingh. Tin-Hungh zanc-zanc goux jienv ninh mbuo nyei. Lungh hnoi zanc hnangv nor, lungh muonz zanc hnangv nor goux jienv. Ih zanc mbuo maaih Singx Lingh zoux mbuo nyei Ziouv, dorh Ging-Sou daaih zanc-zanc goux jienv mbuo. Weic naaiv yie se daaih gorngv oc, mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Corc mbuo doqc Ging-Sou oc, bun zuiz haih leih nqo mbuo. Mv baac mbuo leih go Tin-Hungh nor, mbuo mv doqc Tin-Hungh nyei waac, zaih dangh nziouv zanc zuiz morh linc mbuo. Mienh hnyouv namx naaic mv zeiz liemh zeih oc. Mienh hnyouv namx naaic lauh nyei, yietc kang jiex kang mbuo mangc mbuo ganh buatc nyei. I hmuangv mbuo buatc doic nyei oc. Mbuo nyei auv mbuo nyei nqox hnyouv namx naaic mbuo buatc nyei. Maaih deix mbuo mv oix zipv lorqc, mv baac mbuo buatc nyei. Mbuo hmuangv doic hnyouv namx naaic mbuo mv oix zipv hnangv, mv baac mbuo buatc nyei. Jiu-baang doic hnyouv namx mbuo mv oix zipv hnangv, mv baac mbuo buatc nyei. Weic zuqc oc, yietc laanh Yesu sai-gorx oc, goux nyaanh nyei mienh duqv zoux gong jienv nyei nyungc gong. Yietc kang jiex kang ninh siou nyaanh. Liuz buatc mienh dorh jaaix jiex nyei ga'naaiv ndaang mingh fongc horc Yesu, mborqv daaih liuz dox njiec daaih an Yesu nyei zaux. Liuz longc biei sortv ninh mueic jieqv gormx deix ga'naaiv ndaang, ninh oix dorh deix ndie-ndaang naaic maaic duqv nyaanh. Ninh korv-fiqv gorx, Yesu gorngv mbuox ninh, mbuo buatc taux ninh zoux naaic jienv haic. Yietc liuz mienh jangx taux wuov dauh sieqv dorn zoux nyei gong. Liuz nqa'haav taux setv mueiz orqc, ninh dorh Yesu mingh maaic 30 norm nyaanh. 30 norm nyaanh naaic yietc dauh bou nyei gong-zinh, yietc dauh bou nyei zinh naaic 30 norm nyaanh ninh maaic liuz. Aav dangh ninh maaic liuz orqc, liuz ninh hnamv taux gorngv, Yie zoux dorngc mi'aqv. Mv baac ninh mv nyiemc zuiz orqc. Liuz ninh mingh daix ninh ganh daic. Ninh mingh naeqc jaang, naeqc jaang laaix duqv hlang ndoh jienv jienv, hlang mv jienv ndortv njiec daaih, ga'sie huv nzengc. Mienh gorngv norm mbong naaic dongh dauh mienh maaic Yesu mienh nyei mbong. Cuotv mbuox daaih hnangv nor. Yie gorngv naaic saauv naaic bun mbuo mangc orqc. Ndaangc ninh naeqc jaang daic wuov naaic, mv zeiz gorngv ninh liemh zeih zoux naaic. Mbuo mangc nzuonx ninh nyei 3 hnyangx ninh nyei maengc orqc, yietc kang jiex yietc kang jiex yietc kang. Naaiv gengh nqaengc nyei bun mbuo orqc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei yiem naaiv mbuo nyei maengc hnangv nor. Yesu ninh ganh gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Goux ba'gi yungh longx wuov dauh Ziouv nyunc weic ba'gi yungh siev ninh nyei maengc. Siev ninh nyei maengc orqc. Yo^han Sou da'10 zaang 11 yiemc, Yesu siev ninh nyei maengc weic bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu daic bun mbuo haih duqv ziangh hnangv ba'gi yungh ziouv siev ninh nyei maengc weic ba'gi yungh nor. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo buatc taux naaiv Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Yiem da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'6 yiemc mbuo buatc taux mengh nyei. Tin-Hungh nyei hnamv se dongh naaiv aqv. Ninh siev ninh nyei maengc weic zuoqc mbuo mienh camv nzuonx. Yesu siev ninh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yie maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh yaac siev nyei maengc weic mienh. Matv^taai Sou 20 zaang 28 yiemc. Yesu ninh daaih siev ninh nyei maengc fu-sux mienh. Mbuo mv zuqc mienh fu-sux mbuo. Zoux Ziouv zeix nyungc-nyungc daaih dauh Ziouv ninh daaih orqc, benx baamh mienh ninh zungv mv zuqc mienh fu-sux ninh. Weic naaiv se gorngv mbuo jangx taux Yesu doz benx dauh baamh mienh, mbuo mienh Yesu zoux haaix nyungc doz benx dauh baamh mienh, mv zeiz fu-sux ninh, mv zeiz houc ninh. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo laaic duqv gorngv yietc hnyangx houc jiex hnyangx, 10 hnyangx hnangv nor, laaic duqv gorngv sienx Yesu mienh jiex hnyangx fai hnangv nor. Mv zeiz orqc. Yesu ninh ganh gorngv ninh daaih fu-sux mienh. Bun mbuo mangc taux naaiv, weic Yesu siev ninh maengc, ninh daic weic njoux sienx ninh nyei mienh. Naaiv mbuo muangx longx deix orqc. Yesu daic weic njoux sienx ninh nyei mienh. Mbuo doqc Ging-Sou nor maaih camv nyei orqc, mbuo mv nangc mengh gorngv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh zeiz lorqc. Mv baac Yesu naaic, Yesu ninh siev ninh nyei maengc, ninh daic weic njoux sienx ninh nyei mienh. Mv sienx ninh nyei mienh mv haih duqv njoux orqc. Mv gunv gorngv ninh daic weic lungh ndiev mienh, mv baac lungh ndiev mienh orqc, ninh mbuo oix zuqc zieqv duqv, ninh mbuo yaac zipv, zieqv duqv ganh se zoux zuiz-mienh. Zieqv duqv ganh zoux zuiz-mienh, qiemx zuqc njoux Ziouv, zipv Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv, longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Oix zuqc longc nzuih nyiemc, haih gorngv waac nyei mienh. Naaiv jien gorngv bun mbuo mangc taux cuotv liuz naaic maiv maaih ganh norm mbuox bun mbuo haih duqv njoux. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei orqc. Yesu gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh, yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv yie. Yo^han Sou da'10 zaang 14 yiemc. Yesu ninh gorngv, Yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh, yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv yie. Naaiv jien gorngv deix i kang naaiv orqc. Maaih mienh camv nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Yesu nyei, mv baac Yesu mv hiuv duqv ninh mbuo. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Corc mbuo mangc nor, goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv naaic hiuv duqv ninh nyei ba'gi yungh. Yesu hiuv duqv nyungc-nyungc, hiuv duqv nyungc-nyungc dongh mbuo zoux nyei, gorngv nyei, buangh nyei, qiemx nyei. Se gorngv mbuo benx ninh nyei ba'gi yungh fai sienx ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc hiuv duqv ninh, hiuv duqv maaih jiu tong, hiuv duqv caux ninh juangc maengc ziangh, hiuv duqv weic zuqc mbuo bieqc laatc gaengh gu'nyuoz. Hiuv duqv orqc, hiuv duqv ninh weic zuqc mbuo ziangh caux ninh juangc maengc ziangh, ei jienv ninh nyei waac zoux. Naaiv mbuo hiuv duqv orqc. Naaiv jien nyei weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc Yesu se zoux goux longx nyei ba'gi yungh Ziouv. Hipv^lu Sou 13 zaang 20 yiemc ninh gorngv, Yesu ninh gorngv, Yaac yie yaac weic naaiv deix ba'gi yungh siev nyei maengc. Yo^han Sou da'10 zaang 15 yiemc. Yesu gorngv, Yie se zoux zien ninh nyei mienh nyei Ziouv, zien sienx ninh nyei mienh nyei Ziouv. Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 25 yiemc. Yesu gorngv, Yie zoux ninh mbuo Ziouv dongh zien-zien sienx yie wuov deix. Naaiv jien gorngv mbuo mangc taux, weic zuqc mbuo Iu-Mienh naaiv camv nyei mbuo sienx Yesu naaic gorngv, yie ganh jienv meih gorngv deix waac, dongh dorh jienv gorngv deix naaiv deix waac, ninh mbuo laaic duqv deix mienh sienx mi'aqv. Ninh mbuo maengc daaih mv yienc daaih nzuonx mingh zoux loz sic. Ninh mv zeiz siang-yungz jiex daaih. Liuz nor ninh mbuo duqv fu'jueiv fai duqv gu'nguaaz daaih, ninh gorngv, O, yie mbuo sienx Yesu mienh, daaih yie mbuo fu'jueiv daaih sienx Yesu mi'aqv. Dorh mingh taux daux gaux dangh liuz, daaih ninh mbuo sienx Yesu mi'aqv. Ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo daaih laaic duqv sienx Yesu mi'aqv orqc. Mv gunv ninh mbuo dauh gu'nguaaz yietc liuz mv longc nzuih nyiemc, mv longc hnyouv sienx. Mv baac oc, mv gunv se gorngv mbuo oc, mbuo buatc taux, se gorngv mbuo gengh zien sienx Yesu nyei mienh. Yiem Yo^han Sou da'10 zaang 14 yiemc, Yesu gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh, yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv yie. Mv gunv se gorngv mbuo gengh zien sienx Yesu nyei mienh, maaih ziangh hoc mbuo haih leih go Tin-Hungh. Maaih leih ziangh hoc mbuo haih leih go Tin-Hungh, mbuo hnangv dorn-faix dingx laaih mingh nor. Nzunc baav mbuo zuqc nyanc dungz siaaux. Mv baac zaih dangh nziouv zanc, mbuo nyei hnyouv haih goiv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Laengz zingh Yesu oc. Se gorngv mbuo hnangv nor, mbuo buatc taux ninh gorngv nyei waac-meiv wuov, mbuo buatc taux mv gunv gorngv mbuo hnangv ba'gi yungh dingx laaih mingh. Laengz zingh Yesu ninh gorngv maaih 99 dauh yiem jienv wuov, ninh guangc jienv wuov oc, an jienv wuov gu'nyuoz laatc gu'nyuoz, weih jienv laatc gu'nyuoz, aengx mingh lorz dingx laaih wuov dauh, lorz buatc daaih ndaam jienv nzuonx a'hneiv haic. Corc mbuo doqc Lugaa Sou 15 zaang mbuo buatc hnangv nor oc. Tin-Hungh goux mbuo hnangv goux ba'gi yungh ziouv goux ninh ba'gi yungh nor, goux longx nyei ba'gi yungh ziouv. Ziouv nyei bou, Ndaawitv Hungh, zoc Singx Nzung Sou, ninh baaux benx nzung daaih oc. Ninh hnangv nor gorngv, yiem Singx Nzung Sou 18 zaang da'1 mingh taux da'3 gorngv, O Ziouv aac, meih zoux yie nyei qaqv, yie hnamv meih. Ziouv zoux yie nyei la'bieiv, yie kaux wuonv nyei dorngx caux njoux yie wuov dauh. Yie nyei Tin-Hungh, yie nyei la'bieiv, dongh yie ndaauh kaux wuov dauh. Ninh zoux yie nyei torngv-baaih, zoux yie nyei qaqv, zoux wuonv nyei dorngx beu yie. Yie heuc Ziouv, dongh puix duqv mienh ceng wuov dauh. Ninh yaac njoux yie biaux ndutv yie nyei win-wangv. Mbuo buatc Yesu hnangv nor goux mbuo, Tin-Hungh hnangv nor goux mbuo. Ndaawitv Hungh ninh gorngv jienv mengh nyei oc, ninh hnangv nor goux mbuo biaux ndutv mbuo nyei win-wangv, mienv, mienh, hieh juv, janx-zaqc, oix bieqc daaih hoic. Tin-Hungh goux jienv nyei. Yiem Singx Nzung Sou 23 zaang oc, haaix dauh hiuv duqv mv zaang Ging-Sou nyei? Maaih mienh nzuonx seix ninh mbuo doqc taux naaiv oc, mv baac naaiv mv zaang Ging-Sou naaiv gorngv taux Tin-Hungh goux mbuo. Ziouv goux yie hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ninh nyei ba'gi yungh nor, yie ziouc mv caa haaix nyungc. Ninh bun yie bueix njiec maaih miev nyiemz nyei dorngx, dorh yie yiem wuov wuom sienc nyei ndoqv-hlen. Ninh bun yie nyei hnyouv fingv jiez daaih weic ninh ganh nyei mbuox. Ninh yienx yie zoux horpc nyei jauv. Maiv gunv yie yangh zuqc daic nyei dongh linh hmuangx nyei horngz mingh, maiv gunv oc, yie maiv gamh nziex zuqc haaix nyungc hoic yie, weic zuqc meih caux yie yiem. Meih longc biaav-mbiaac ndaangh-ngau goux jienv yie. Meih yiem yie nyei win-wangv nyei nza'hmien. Meih mbenc nyanc hopv bun yie. Meih longc youh hietv yie nyei m'nqorngv. Yie nyei zaanv buangv mienz nzengc. Yie hiuv duqv dingc Ziouv yietc seix korv-lienh yaac zoux longx bun yie. Meih hiuv duqv naaic nyei fai oc? Buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc sic, hiuv duqv Tin-Hungh yietc seix korv-lienh meih, yietc liuz zoux longx bun meih. Yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Meih hiuv duqv naaic nyei fai? Sienx Yesu mienh oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic nyei fai? Naaiv meih gengh zien sienx Yesu mienh naaic, meih mv zuqc cai. Meih mv zuqc cai oc. Baulo ninh gorngv, ziangh jienv yie ziangh fai daic aqc duqv ginv nyei. Daic nor gauh longx jiex, se gorngv yie haaix zanc daic duqv caux Ziouv yiem aqv. Mv baac ziangh jienv yie haih tengx haaix nyungc oc, weic Tin-Hungh gong yie oix ziangh jienv. Se gorngv mbuo gengh zien-zien sienx Ging-Sou dauh Yesu, mbuo gengh zien-zien maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei biauv yiem haaix. Yietc liuz nyei biauv, mbuo mv zuqc cai taux hnangv Ndaawitv Hungh gorngv, yie yaac yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Yiem naaiv baamh gen nor mbuo mv haih yiem taux maanc gouv maanc doic oc. Ninh gorngv nyei biauv naaic mv zeiz naaiv baamh gen, gorngv taux tin-dorngh nyei biauv. Goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv goux jienv bun mbuo mv zuqc hieh juv betv, mv zuqc hieh juv hoic. Yesu donv nor mbuo jangx jienv, hnangv yie gorngv nor, yie jangx gorngv jienv mbuo zien sienx Yesu mienh, mbuo zuqc hiuv duqv ba'gi yungh Ziouv. Ba'gi yungh Ziouv oix zuqc hiuv duqv mbuo. Maaih camv nyei mienh gorngv ninh mbuo hiuv duqv Yesu nyei, yie hiuv duqv Yesu lorqc, yie gorngv deix waac mi'aqv, mienh dorh yie gorngv deix waac ziex ziepc hnyangx jiex daaih aqv oc. Mv baac mbuo muangx Yesu gorngv nyei waac. Yesu gorngv yiem Matv^tai Sou ninh gorngv, oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc ging jienv. Maaih mienh camv ninh mbuo gorngv, Ziouv aac, Ziouv aac, Ziouv aac, Ziouv aac. Heuc yie zoux Ziouv, Ziouv aac. Yesu gorngv, leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Leih nqoi yie mv hiuv duqv mbuo. Mv baac haaix dauh duqv bieqc wuov deix oc, kungx ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux hnangv. Ninh gorngv, maaih mienh camv nyei heuc ninh gorngv, Ziouv aac, Ziouv aac. Yesu gorngv, leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv. Mv baac ninh gorngv ninh hiuv duqv deix, ninh gorngv, yie nyei ba'gi yungh ninh mbuo haiz yie yaac ei yie nor. Ninh gorngv, so hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oc, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac ei Tin-Hungh waac. Naaiv mbiuv oc. Mbuo mv haih gorngv mbuo haiz Tin-Hungh waac mbuo mv ei naaic gorngv, o, mbuo benx Yesu nyei mienh, mv haih nyei. Naaiv mbuo doix-dekc taux Yesu ganh gorngv nyei waac, mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu naaic hnangv nor. Bide ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh kuinx dorh jiu-baang mienh. Bide ninh kuinx dorh jiu-baang mienh ninh hnangv nor gorngv, da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc, ninh kuinx dorh jiu-baang mienh gorngv, yie kuinx yiem meih mbuo naaic jiu-baang nyei zuangx mienh gox. Mienh gox naaic ninh mbuo njaaux Ging-Sou mienh, dorh jiu-baang mienh oc. Yie yaac zoux mienh gox weic zuqc Bide oc, mv daan gorngv ninh zoux gong-zoh, mv baac ninh zoux dorh jiu-baang mienh fih hnangv nyei, yaac zoux Giduc nyei siouc kouv nyei zorng-zengx. Yie yaac oix juangc jienv zipv nqa'haav oix hinc cuotv nyei njang-laangc. Yie kuinx meih mbuo goux Tin-Hungh bun meih mbuo goux wuov guanh mienh hnangv goux ba'gi yungh mienh goux ninh mbuo nyei ba'gi yungh nor. Mbuo jangx duqv Yesu gorngv nyei saah? Yesu gorngv, yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Cingv daaih nyei mienh maaih deix naaic ninh mbuo mv goux longx, hieh juv daaih ninh mbuo biaux mi'aqv, sueih hieh juv ngaatc ninh mbuo ba'gi yungh, bun ninh mbuo ba'gi yungh mingh nzaanx nzengc. Wuov zuqc hnoi Bide oc, mbuo jangx duqv nyei saah? Mienh zorqv Yesu ziouc ninh mbuo mingh nzaanx nzengc. Ninh mbuo naaic, mienh naaic gaax meih, meih hiuv duqv Yesu nyei fai? Yie mv hiuv ninh, yie mv hiuv ninh, yie mv hiuv ninh. Oc, jangx duqv nyei saah? Liuz ninh nyiemv oc, ninh nyiemc zuiz. Yesu gorngv mbuox ninh, se gorngv meih hnamv yie nor, meih zuqc uix yie ba'gi yungh. Mbuo jangx duqv naaic oc. Liuz mv zuqc hnoi ninh fiev daaih mbuox dorh jiu-baang mienh, ninh gorngv oc, jangx jienv, mbuo zuqc jangx jienv oc. Yie kuinx meih mbuo, ninh kuinx taux dorh jiu-baang mienh oc. Yie kuinx meih mbuo goux longx Tin-Hungh bun mbuo goux wuov guanh mienh hnangv mbuo yiem naaiv nor oc. Naaiv bun taux yie fih hnangv nyei. Dongh Tin-Hungh bun yie goux wuov guanh, mv zeiz bun yie gunv wuov guanh, mv baac bun yie goux wuov guanh. Yie kuinx meih mbuo goux longx Tin-Hungh bun mbuo goux wuov guanh mienh hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ninh mbuo ba'gi yungh nor. Oix zuqc buangv hnyouv goux hnangv Tin-Hungh oix mbuo zoux nor. Maiv zeiz hnangv zuqc aapv jienv zoux, yaac maiv dungx zoux weic douh duqv nyaanh. Oix zuqc buangv hnyouv zoux. Mbuo buatc taux naaiv oc. Goux ba'gi yungh mienh, mbuo buatc taux ninh gorngv jienv mbuox mbuo nyei oc, hnangv haaix nor zoux. Mbuo mv zeiz gorngv zuqc aapv jienv goux. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang oc, mbuo buatc maaih haaix nyungc Tin-Hungh gong zuqc zoux, naaic gaax mienh zoux fai mbuo buatc ninh mbuo maaih zingh nyeic, mbuo heuc ninh mbuo zoux. Zorqv ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv oix zoux oc, mv zuqc aapv ninh mbuo zoux, mv zuqc yuoqc ninh mbuo zoux, mv zuqc zanc-zanc mbuox ninh mbuo zoux. Zorqv ninh mbuo mv maaih hnyouv fu-sux dongh njoux ninh mbuo daaih dauh Ziouv naaic, mv maaih haaix nyungc meih gorngv daaih ninh mbuo haih zoux. Weic naaiv oc, mbuo zoux Tin-Hungh gong mienh, mbuo zuqc maaih hnyouv zoux. Dorh nzung mienh, mbuo ganh zuqc maaih hnyouv dorh, weic zuqc mbuo dorh jienv mienh buoqc zaangc cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo zuqc haih hnangv nor oc. Douc doz mienh mbuo zuqc buangv hnyouv nyei douc. Hnangv nor goux, goux ba'gi yungh mienh oix zuqc buangv hnyouv goux hnangv Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nor. Mv zeiz zoux weic mienh aapv jienv zoux, zuqc aapv jienv zoux. Mv dungx zoux weic douh duqv nyaanh, oix zuqc buangv hnyouv zoux. Mbuo haaix dauh maaih ziex norm dorngx, ninh mbuo mv oix zoux Tin-Hungh gong weic zuqc mv duqv nyaanh. Yie gorngv mbuox mbuo oc, yiem naaiv jiu-baang mbuo hiuv duqv, mv mbuox mbuo mbuo mv hiuv duqv oc. Yiem naaiv jiu-baang naaiv, laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, ninh bun jienv zinh nyaanh yie nyei zoux dorh jiu-baang mienh. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, yie zoux jiu-baang mienh, yie duqv oc gauh zoqc jiex mbuo zoux gong fioux biauv nyei mienh, fioux dorngx nyei mienh. Mv maaih haaix dauh mienh naaiv zoux gong nyei mienh, mbuo zoux duqv gauh zoqc yie. Mv maaih dauh. Yie gorngv naaic mbuox mbuo oc, sortv nyei auv mv zoux gong nor oc, yie mv haih daaih douc doz. Sortv nyei auv naaic zien-zien ninh cingv yietc buonc yie daaih zoux Tin-Hungh gong hnangv nor, zien-zien ninh zoux daaih tengx yie mbuo hmuangv doic lorqc. Mv baac yie naaiv zoux gong nyei mienh nor, naaic yie mbuox mbuo, mv maaih yietc laanh mienh mbuo zoux gong nyei mienh duqv gauh zoqc yie. Mv maaih yietc laanh mienh. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc gong baac yiem naaiv jiu-baang. So yie oix bun mbuo hiuv duqv naaic oc, yie mv zeiz gorngv naaic mbuox mbuo, yie oix bun mbuo hiuv duqv naaic oc, yie zoux weic Tin-Hungh gong naaic, mv zeiz zoux weic douh duqv nyaanh. Oix bun mbuo hiuv duqv naaic. Zeiz nyei lorqc, ninh mbuo nzie jienv yie nyei, mv baac mv zeiz zoux weic duqv nyaanh. Yie buangv hnyouv buangv eix nyei zoux, weic naaic yie buangv hnyouv buangv eix nyei douc Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz gorngv gamh nziex taux mienh gorngv douc naaiv dauh zuqc mienh mv oix douc naaiv, weic zuqc yie cau fiem taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv oix goux mbuo. Nyei mauv nyei zingh nyeic naaic yie taux tin-dorngh. Yesu gorngv, longx haic nyei bou bieqc daaih. Meih douc mv deix kuv fienx, yungz mv deix ba'gi yungh nyei mienh, meih yungz ninh mbuo, ninh mbuo duqv hnangv nor nyanc. Oix zuqc buangv hnyouv buangv eix zoux yaac maiv dungx gunv ba'laqc hniev Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv yiem naaiv jiu-baang nor, mbuo mv gunv mienh. Mbuo mv zeiz ba'laqc gunv hniev oc. Mbuo gorngv taux jiu-baang lingc jiu-baang leiz liuz, mbuo kuinx mienh, yuoqc mienh ei Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mienh mv muangx Tin-Hungh waac, mv maaih haaix nyungc lingc, mv maaih haaix nyungc leiz, yiem jiu-baang mbuo haih aapv, mbuo haih cuotv daaih, haih heuc mienh tengx duqv. Mienh mv fongc horc bun Tin-Hungh, mv maaih yietc nyungc mbuo haih zoux nyei bun mienh haih buangv hnyouv fongc horc. Cuotv liuz ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, daaih liuz ninh mbuo fongc horc biux mengh taux ninh mbuo nyei hnamv bun taux Tin-Hungh, ninh mbuo fongc horc hnangv. Mv zeiz nor mv maaih yietc nyungc. Meih gorngv mbuox mienh fongc horc, mienh laaic duqv meih oix longc ninh mbuo nyaanh. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo mv maaih yietc laanh mienh mbuo zoux gong nyei mienh yiem naaiv naaic, zoux gong duqv gauh zoqc yie. Ninh gorngv mbuox mbuo naaic hnangv nor. So bun mbuo mangc taux naaic, mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix, mv dungx ba'laqc hniev oc, mv dungx ba'laqc gunv nor. Hnangv yie gorngv nor, jiu-baang naaiv oc, Tin-Hungh nyei waac hatc. Zorqv Tin-Hungh waac naaic, mienh mv muangx Tin-Hungh waac naaic, mv maaih haaix nyungc meih zoux oc. Hnangv maaih deix mienh nor, maaih mv maaih Ging-Sou nyei waac nor, goiv cuotv jiu-baang lingc daaih. Meih zoux naaiv mv bun nyanc singx hnaangx, meih zoux naaiv mv bun naaiv mv bun wuov, mv zeiz Ging-Sou nyei waac. Mbuo oix zuqc longc, oix zuqc longc, oix zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc. Yie mv dunh yunh oc. Mv baac haaix nyungc yie njaaux mbuo naaic, yie oix zuotc jienv E^saa^laa zoux. E^saa^laa hoqc Ging-Sou liuz, ninh hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, ninh ei jienv Ging-Sou nyei waac, ninh njaaux Ging-Sou nyei waac. Haaix nyungc yie hiuv duqv Tin-Hungh waac oc, yie hoqc Tin-Hungh waac, yie oix ei jienv Tin-Hungh waac, yie oix njaaux Tin-Hungh waac. Hnangv nor, mv dunh yunh nyungc zeiv, mbuo zuqc mangc Yesu zoux mbuo nyungc zeiv. Mv baac nyei hnyouv oc, yie maaih hnyouv oix njaaux mbuo taux zien leiz, taux Giduc, dongh goux ba'gi yungh nyei domh ziouv. Jangx jienv oc, haaix dauh zoux domh ziouv? Yie mbuo zoux bou hnangv, mv zeiz fin-saeng. Yie mbuo zoux goux ba'gi yungh nyei bou oc, tengx domh ziouv, tengx goux ba'gi yungh longx nyei domh ziouv, tengx goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv, Yesu, goux ba'gi yungh. Nyei zingh nyeic naaiv mv zeiz naaiv baamh gen. Mv baac nyei zingh nyeic nor, taux Giduc dongh goux ba'gi yungh Ziouv daaih wuov zanc, dongh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, meih mbuo ziouc duqv maiv haih mbitc nyei njang-laangc nyei ningv. Nyei zingh nyeic dongh naaiv oc, buangh zuqc Tin-Hungh dongh mv haih mbitc nyei ningv. Baamh gen naaiv meih duqv nyei, haaix nyungc haih mbitc nzengc, zinh nyaanh haih mbitc nzengc, ga'naaiv haih mbitc nzengc, mv baac dongh Tin-Hungh bun nyei mv haih mbitc nyei ningv dongh meih duqv naaic. Mbuo zoux Tin-Hungh gong nyei mienh naaic, naaiv naaic benx mbuo nyei zingh nyeic dongh naaiv, mv zeiz minc zinh nyei zingh nyeic, mv baac hoz nqaang nyei zingh nyeic. Mbuo buatc cing oc, goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv siev ninh ganh nyei mbaengc weic ba'gi yungh. Ninh mbuo, mbuo buatc cing nyei oc, goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv oc, hnamv ninh ba'gi yungh. Mv daan hnangv, ninh hiuv duqv ninh ba'gi yungh. Weic naaiv yiem mbuo nyei jiu-baang oc, haaix dauh mienh mv daaih buoqc zaangc 3 hlaax nyieqc naaic, mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo ndongc haaix benx aqv. Weic naaiv ninh mbuo zuqc daaih buoqc zaangc nyei, mv daaih buoqc zaangc naaic mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo. Ninh mbuo zoux nyei sic haaix ndau mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei sic oc. Naaic mbuo hnangv haaix goux longx ninh mbuo? Weic zuqc oc, meih mbuo nyei lingh wuonh yie maaih buonc ndaam-dorng taux goux nyei jauv. Sorng mbuo oix daaih naaiv oc, yie zuqc goux longx meih mbuo nyei. Sorng yie mv hiuv duqv naaic nor, yie mv haih goux, mbuo mv daaih naaiv naaic. Hnangv maaih deix mbuo haiz daaih gorngv ziex laaic lauh ziex hnyangx mingh buoqc zaangc, maaih gorngv sienx Yesu nyei. Liemh nzuonx seix daaih hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx Yesu, maaih deix naaic hnangv nor. Naaic mv zeiz Ging-Sou njaaux taux oc. Ging-Sou ninh njaaux taux naaic mengh nyei mbuox mbuo oc, mbuo buatc cing nyei goux longx nyei ba'gi yungh Ziouv naaic, ninh siev ninh maengc weic ba'gi yungh, ninh hnamv ninh ba'gi yungh, ninh hiuv duqv ninh ba'gi yungh. Mbuo buatc zien ba'gi yungh hiuv duqv oc, yaac haiz ninh ba'gi yungh Ziouv nyei qiex. Mv daan gorngv ba'gi yungh hnangv nor zoux hnangv. Mbuo buatc taux ba'gi yungh Ziouv hnangv nor zoux hnangv. Ba'gi yungh aac maaih nyungc zoux. Naaiv naaiv janx nyei waac heuc mutual. Ba'gi yungh Ziouv hnamv, cau fiem, dorh, goux, ba'gi yungh yaac haiz ninh qiex, yaac gan, yaac zieqv duqv. Mbuo buatc ba'gi yungh hiuv duqv ninh nyei qiex yaac gan jienv ninh nyei waac. Yo^han Sou da'10 zaang 14 yiemc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo gengh zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo haih ei weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac. Mbuo mv hoqc Tin-Hungh waac naaic mbuo mv haih ei oc. Weic naaiv naaic meih sienx Yesu mienh meih mv hiuv duqv meih mv haih sienx. Liuz nor meih mv haih doqc, meih zuqc muangx. Ih zanc nor mienh doqc ziangx Ging-Sou yiem jienv naaiv jaa-sic. Sorng meih oix nor siec hnoi ziangh hnoi muangx, meih muangx nzengc buonv Ging-Sou mi'aqv. Mv duqv guangc ziangh hoc zoux ziex nyungc oc. Ih hnyangx yietc nyungc yie oix zoux naaic mv guangc ziangh hoc longc jaa-sic jauv. Weic zuqc maaih mienh camv mv guangc ziangh hoc oc, ziangh muonz mangc dieh norm dorngx, Janx-Kaeqv nangx fai dieh norm guoqv nyei nangx fai zoux haaix nyungc mangc nzengc, mv baac muangx doz nor muangx dangh gorngv ninh bueix njormh mi'aqv. Dorh doz daaih lauz ninh bueix njormh, mv baac ninh mv haih zoux naaiv. Haaix nyungc ninh haih zoux, haaix nyungc maaih qaqv maaih zoux, maaih buonv zeic zoux, maaih ziangh hoc zoux nzengc, mv baac Tin-Hungh nyei jauv maiv ziangh hoc zoux. Mbuo nyei ziangh hoc gengh nangv jienv mingh, mbuo mv gengh haih nor guangc oc. Nyei ziangh hoc nangv jienv mingh aqv. Yie maaih dauh doic ninh gorngv mbuox yie, yie deix baav yie ziangh duqv 5 hnyangx hnangv bei aqv. Ninh hnangv naaiv gorngv mbuox yie oc. Ninh gauh gox yie 10 hnyangx hnangv. Ninh nor bun yie hnamv taux nyei ziangh hoc, yie fiev diuh diuh nzung daaih. Mbuo nor, tov Ziouv njaaux yie saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, bun yie haih maaih cong-mengh haih longc duqv horpc yie nyei ziangh hoc. Naaiv gengh jienv gorngv Yesu gorngv oc, ninh hnamv nyei wuov deix, ninh hnamv nyei mienh, dongh mienh hnamv ninh nyei mienh ei jienv ninh nyei waac zoux. Yo^han Sou 14 zaang 21 yiemc. Ninh ganh dorh ba'gi yungh yiem zunv mingh taux dorngx. Tin-Hungh goux mbuo naaic hnangv nor goux oc. Mv sienx Yesu nyei mienh oc, kuinx taux mv sienx Yesu nyei mienh. Hnangv Matv^taai gorngv nor, mv sienx Yesu mienh, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yesu buatc naaiv deix mienh camv nyei, ninh za'gengh haiz korv-lienh haic ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo kouv haic, maiv lamh kaux dorngx, hnangv guanh ba'gi yungh maiv maaih ziouv goux nor. Mbuo buatc taux oc, yiem Matv^taai Sou da'9 zaang 36 yiemc, ninh gorngv oc, mv sienx Yesu nyei mienh, mv sienx Yesu mienh, Yesu buatc mv guanh mienh camv nyei oc, ninh gengh korv-lienh haic mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo kouv haic. Deix baav ninh mbuo sin mv kouv lorqc, mv baac ninh lingh wuonh kouv. Ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx. Deix baav ninh mbuo maaih zinh nyaanh, maaih ziex nyungc kaux nyei lorqc, mv baac ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx yiem Yesu buatc nyei m'zing naaic, hnangv guanh ba'gi yungh maiv maaih ziouv goux nor. Mbuo haiz taux haaix aengx gorngv taux goux ba'gi yungh ziouv mi'aqv. Matv^taai Sou da'9 zaang 36 yiemc. Yesu cingx daaih gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Se gorngv mbuo sienx Yesu, se gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo duqv Yesu longx nyei ba'gi yungh goux mbuo. Ninh se zoux yungz maengc nyei nyanc hopv. Ninh se zoux njang ziux baamh gen. Ninh se zoux laatc gaengh. Ninh se dongh zien wuov dauh Ziouv. Ninh se dongh goux mbuo wuov dauh Ziouv. Yiem naaiv 2023 nor, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo duqv goux longx jiex nyei ba'gi yungh Ziouv goux meih mbuo. Hnangv Bide gorngv mbuox sienx liuz Yesu nyei mienh oc, sienx liuz Yesu mienh, Bide ninh hnangv naaiv gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo zuqc jangx jienv. Ninh gorngv, Zinh ndaangc meih mbuo se hnangv mingh dorngc jauv nyei ba'gi yungh. Bide ninh hnangv naaiv gorngv oc, Mv baac ih zanc meih mbuo nzuonx daaih gan jienv ba'gi yungh Ziouv, dongh goux meih mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh. Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 25 yiemc. Haaix dauh goux mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh oc? Yesu Giduc. Yesu Giduc oc, ninh se zoux ba'gi yungh Ziouv, goux ba'gi yungh Ziouv, goux jienv mbuo. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu ziangh hoc naaic, mbuo hnangv dorngc jauv nyei mienh. Mbuo hnangv mv hiuv duqv mingh nyei dorngx oc. Mingh haaix dauh mv hiuv duqv, mingh gorngv mingh wuov ndaangc, wuov ndaangc, wuov ndaangc haaix dauh mv hiuv lorqc. M'daaih haaix diuh jauv goiv mingh nzengc wuov ndaangc aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh liuz, mbuo nzuonx daaih gan longx, goux ba'gi yungh longx wuov dauh Ziouv. Ninh goux jienv mbuo nyei lingh wuonh taux daauh. Ninh gorngv taux daauh taux mueiz. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, goux taux daauh. Maaih leiz gorngv goux taux mbuo daic, goux taux mbuo taux tin-dorngh. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo nyei maengc oc, goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv goux jienv mbuo. Yiem naaiv 2023 mingh wuov douc, goux jienv mbuo mv bun hieh juv daaih betv mbuo, mv bun mienv nyei hungh daaih morh linc mbuo. Mv gunv gorngv lungh ndiev maaih haaix nyungc ndanc dongz, maaih haaix nyungc domh nziaaux buonc daaih, maaih haaix nyungc wuom-laangc buonc daaih, mbuo haih souv wuonv oc, mbuo haih liepc wuonv mbuo nyei maengc yiem Yesu Giduc. Haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, ei jienv Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh mbuo gomv ninh mbuo nyei maengc, gomv ninh mbuo biauv yiem la'bieiv-baengh, la'bieiv-mbaengx. Mv gunv maaih haaix nyungc sic, maaih domh nziaaux wuom-laangc buonc daaih, mbuo nyei biauv mv mbaang. Yie sienx dingc oc, 2023 mingh wuov douc, mv gunv mbuo oix buangh zuqc haaix nyungc sic. Maaih deix oc, ih zanc mbuo buangh jienv aqv. Maaih deix mv lauh mbuo buangh domh sic yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo maaih Yesu Giduc goux longx nyei ba'gi yungh Ziouv, domh ba'gi yungh Ziouv goux jienv meih mbuo nor, mbuo ceix mbuo nyei maengc wuonv yiem ninh nyei waac nor, mv gunv maaih haaix nyungc sic baac mbuo nyei maengc mv mbaang, weic zuqc mbuo ceix mbuo nyei maengc, ceix mbuo nyei biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Goux longx ba'gi yungh Ziouv, hiuv duqv ninh nyei ba'gi yungh. Yesu gorngv oc, mbuo jangx duqv saah? Heuc jienv yie, Ziouv aah, Ziouv aah, wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh hiuv duqv Tin-Hungh, maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac kungx dongh ei tin-dorngh nyei Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. A'jang gorngv mbuox mbuo mi'aqv oc, hiuv duqv caux ei mv fih hnangv. Tin-Hungh hiuv mbuo fai mbuo hiuv Tin-Hungh yaac mv fih hnangv. Maaih mienh camv mienh mbuo heuc Ziouv aah, Ziouv aah, heuc Yesu zoux Ziouv nyei. Mv baac Yesu gorngv mv zeiz dauh dauh mienh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh ei jienv zoux, yie lorqc gorngv sienx ei, ei jienv zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz nyei hnoi, mienh camv mbuox yie, Ziouv aah, Ziouv aah, yie mbuo dengv meih nyei mbuox douc Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix zungv douc Tin-Hungh waac nyei mienh, yaac zunc mienv cuotv nyei mienh. Ninh mbuo gorngv hnangv naaic, mv zeiz gengh zien hnangv nor, mv baac ninh mbuo gorngv nyei. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, ninh mbuo zunc mienv cuotv, ninh mbuo zunc duqv mienv cuotv nyei, ninh mbuo gorngv ziex nyungc naaic ninh mbuo ganh gorngv oc. Yaac zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo ganh zoux oc. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh buatc ninh mbuo zoux, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux deix sic weic Tin-Hungh. Wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, Yesu gorngv, Yie liemh maiv hiuv duqv meih niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh gaanv biaux nqoi. Matv^taai Sou da'7 zaang 21 mingh taux 23. Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh, yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh, yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv yie. Yie nyei ba'gi yungh yaac gan yie, yaac hnamv yie, yaac muangx yie nyei waac. Hnangv nor, yiem naaiv ninh gorngv, mienh gorngv, Ziouv aac, Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie mv hiuv duqv mbuo, leih nqoi yie. Yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo, weic zuqc mbuo zoux waaic nyei mienh gaanv biaux nqoi. Mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv mengh oc. Sienx Ging-Sou mv dauh Yesu naaiv, meih mv haih sienx Yesu liuz baamz jienv zuiz mingh. Sienx Ging-Sou mv dauh Yesu mingh tin-dorngh nyei jauv mv haih nor, weic zuqc da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang gorngv jienv mengh gorx, baamz jienv zuiz mingh bun cing gorngv mienv nyei hungh se zoux meih nyei ziouv. Mv gunv gorngv meih gorngv liuz mv deix waac nyiemc Yesu fai oc, mv baac naaic mv zeiz sienx Yesu. Sienx Yesu naaic meih buatc Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei naaiv. Weic naaiv mbuo buatc hnangv yie gorngv nor, lungh ndiev naaiv maaih buo nyungc domh zaangc, Muslim, Hindu, Buddhism. Mv deix buo nyungc domh zaangc naaiv, ninh mbuo zaangc Yesu benx yietc dauh ninh mbuo nyei zienh. Mv baac ninh mv sienx dongh Ging-Sou mv dauh Yesu doz benx dauh baamh mienh. Mv sienx gorngv kungx Yesu bun ninh mbuo duqv njoux. Hnangv Hindu Janx oc, ninh mbuo maaih 300 million zienh. Yesu se zeiz yietc dauh ninh mbuo nyei zienh. Mv zeiz Ging-Sou dauh Yesu oc. Ging-Sou dauh Yesu gorngv cuotv liuz Yesu norm mbuox maiv maaih ganh norm mbuox bun ninh mbuo duqv njoux. Weic naaiv siang-hnyangx naaiv mbuo zuqc hnamv longx deix. Meih mbuo gengh zien sienx Yesu nyei fai? Zien sienx Yesu mbuo haiz ninh qiex nyei fai? Mbuo gan ninh nyei fai? Mbuo muangx ninh waac nyei fai? Mv zaih bun mbuo. Se gorngv mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo yiem naaiv oc, mbuo corc maaih qiex maaih qangx, maaih leiz gorngv Tin-Hungh corc bun da'nyeic nzunc qangx mbuo, da'faam nzunc qangx mbuo, da'feix nzunc qangx bun mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Liuz Ging-Sou ninh gorngv, yiem Lugaa Sou oc, sienx Yesu mienh, sienx Yesu mienh aqv, ninh gorngv heuc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx, mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv mbiuv oc, goiv hnyouv guangc zuiz. Zinh ndaangc meih zoux nyei meih mv zoux mi'aqv, ih zanc meih nzuonx daaih zoux horpc nyei jauv. Zinh ndaangc meih zoux waaic jauv, ih zanc meih nzuonx daaih zoux horpc nyei jauv. Zinh ndaangc meih zoux mv cing-nzengc, ih zanc meih nzuonx daaih zoux cing-nzengc nyei jauv. Zinh ndaangc meih yiem hmuangx nyei jauv, ih zanc meih yiem njang nyei jauv. Zinh ndaangc meih zoux ei meih ganh, ih zanc meih zoux ei Tin-Hungh. Ging-Sou nyei waac hnangv nor bun mbuo mangc taux Yesu hiuv duqv ninh nyei ba'gi yungh, ninh nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv ninh, yaac muangx ninh. Zien sienx Yesu nyei mienh, benx Yesu ba'gi yungh nyei mienh, hiuv duqv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, hiuv duqv Tin-Hungh cau fiem taux ninh mbuo, hiuv duqv Tin-Hungh goux ninh mbuo, hiuv duqv Tin-Hungh liuc leiz ninh mbuo, hiuv duqv Ziouv siev maengc weic ninh mbuo. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv oc, zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih siev maengc weic mbuo naaic. Yiem naaiv seix zaangc mbuo maaih nyei nyungc-nyungc, mbuo bun nzengc ninh. Nyungc-nyungc mv daan gorngv bun nzengc hnangv, nyungc-nyungc mbuo fungx nzengc bun ninh. Weic zuqc mbuo maaih nduqc diuh maengc maiv lauh oix jiex. Kungx zoux weic Tin-Hungh nyei mv ndortv. Mv baac nyungc-nyungc zoux weic mbuo ganh nyei ndortv nzengc. Mv gunv mbuo maaih nyei haaix nyungc mv baac qiex dangx wuov zanc mv maaih jaax-zinh bun mbuo. Kungx zoux weic Ziouv, yietc zaanv wuom weic Ziouv nyei mbuox zungv ndortv mbuo nyei zingh nyeic. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh mbuo maaih qiex maaih qangx nyei, mbuo gunv nyie daaih. Yiem naaiv 2023 mingh wuov douc nyie daaih zoux Ziouv nyei gong. Ziouv oix yie zoux haaix nyungc? Oix yie mingh mangc mienv. Mv zuqc haaix dauh mbuox meih oc, haiz mienh qiemx zuqc mangc, meih mingh orn mienh hnyouv aqv. Haaix dauh haih mingh nyei? Mienh qiemx zuqc daux gaux, haaix dauh haih mingh tengx daux gaux nyei? Mienh qiemx zuqc buoz zaux jauv, haaix dauh haih mingh tengx ninh mbuo nyei? Mbuo benx yietc norm sin, benx jiu-baang naaic, yietc norm sin naaic maaih ziex nyungc, yietc dauh maaih nyungc nyei zoux. Mbuo zuqc juangc jienv zoux se bun yietc norm sin haih wangc siangx. Zoux mbuo mv zuqc zuov taux mienh gorngv, O, meih buoz zuqc zoux dangh, buoz hiuv duqv zoux nyei. Benx automatic buoz ganh zoux nyei gong. Zaux mv zuqc gorngv jiez sin daaih zuqc yangh jauv zaux ganh hiuv nyei. Jiex nyei mbuo maengc oc, mbuo mv zuqc, mv gunv gorngv dieh hnyangx, yiem naaiv mingh wuov douc maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo haiz daaih gorngv maaih ziex nyungc nyei waaic sic cuotv daaih. Zong-Guoqv deic-bung ninh mbuo daic gau 3 hingh aqv oc ih zanc. Mbuo haiz daaih ziex nyungc nzauh jienv taux naaiv oc. Mv baac mv gunv gorngv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih dieh hnyangx, yiem naaiv 2023 mingh wuov douc, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu goux longx nyei ba'gi yungh Ziouv goux jienv mbuo. Mbuo mv zuqc gamh nziex weic zuqc Ziouv goux longx nyei ba'gi yungh Ziouv goux jienv mbuo, cau fiem taux mbuo. Mv baac mbuo nyei gong nduqc nyungc naaic, mbuo zuqc haiz ninh qiex, zuqc muangx ninh qiex, zuqc ei ninh qiex, ei jienv ninh waac zoux. Weic naaiv yie ndouv yaac kuinx mbuo sienx Yesu mienh oc, ih hnoi benx da'yietv wuov hnoi yiem 2023, mbuo daaih naaiv muangx doz benx jiez gorn longx jiex bun mbuo. Liuz oix mbuo oc, doqc Ging-Sou mingh wuov douc, yietc hnoi buo biei zaang doqc jienv mingh, yiem Tin Deic Douh doqc jienv mingh. Liuz taux dieh hnyangx 2024 wuov, yie naaic mbuo, mbuo gorngv mbuo doqc ziangx yietc buonv Ging-Sou mi'aqv. Liuz mbuo buatc taux mbuo maengc, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac hnangv nor yungz mbuo lingh wuonh. Tin-Hungh nyei waac hnangv wuom nor yungz ndiangx, bun ndiangx nyei normh haih cuotv daaih longx oc. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor yungz mbuo lingh wuonh. Se gorngv mv zeiz hnangv nor nor, mbuo jaa nqaai jienv mingh, jaa nqaai jienv mingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih mv doqc Tin-Hungh waac. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih mv jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic weic hiuv, weic hnamv, weic ei. Mbuo zuqc jaa hiuv Tin-Hungh camv faaux, jaa hnamv Tin-Hungh camv faaux, jaa ei Tin-Hungh camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor, 2023 naaiv, tov Tin-Hungh dongh goux longx mbuo wuov dauh Ziouv, domh ba'gi yungh Ziouv goux jienv mbuo, bun mbuo mv caa haaix nyungc. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc yie oix nyei yie duqv, mv zeiz. Mv baac bun mbuo mv caa haaix nyungc weic bun mbuo haih benx kuv ba'gi yungh. Mv zeiz gorngv bun mbuo nyungc-nyungc mbuo oix nyei. Mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc jiex seix, ih hnoi benx mbuo nqa'haav laai wuov hnoi, haaix nyungc jienv jiex jaaix jiex bun mbuo, mbuo zoux dongh naaic aqv. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo haih hnangv nor hnamv nor oc, yiem jaa yaac maaih sic zoqc jienv mingh. Weic zuqc zorqv ih hnoi benx nqa'haav laai hnoi nor, mv deix sic naaiv faix-fiuv gorx mbuo zorc dangh duqv mi'aqv. Yiem mbuo jaa mbuo mv zuqc qiex jiez doic, mbuo zuqc hnamv doic. Maaih haaix nyungc waac mbuo gorngv mbuo gorngv liuz, yiem mbuo hmuangv doic mbuo maaih haaix nyungc zuqc mbuox mbuo mbuox nzengc. Haaix nyungc mbuo zoux nyei mbuo zoux nyei, haaix nyungc dorngx mbuo mangc mbuo mangc mbuo mingh nyei dorngx. Mbuo haih hnangv nor hnamv nyei aqv. Mv baac maaih mienh ninh mbuo mv haih hnangv nor hnamv daaih. Ninh mbuo mv hiuv duqv oc, mbuo mv oix ziangh feix duqv nyei maengc, mv baac mbuo zuqc ziangh buangv nyei maengc. Yiem 2023 hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, meih se goux longx yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo mv zuqc cai taux. Yie mbuo duqv zueiz jienv naaiv naaic biux mengh zorng-zengx gorngv meih goux longx yie mbuo, weic zuqc yie mbuo corc maaih maengc ziangh jienv, maaih qiex tauv jienv. Yie mbuo yiem maaih ziex laanh mienh yiem wuov lomc zaangc gu'nyuoz, Ziouv meih ken yie mbuo taux naaiv daaih yiem naaiv domh ziuh, bun yie mbuo haih zueiz jienv naaiv. Mv daan hnangv ken yie mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung, mv baac ken yie mbuo nzuonx daaih sienx kaux meih, Zaangc Diex. Cuotv liuz meih ken yie mbuo, maiv maaih haaix dauh haih nzuonx daaih lorz meih, weic zuqc yie mbuo yiem hmuangx, yie mbuo daic yiem zuiz. Mv baac laengz zingh Singx Lingh zoux nyei gong, bun yie mbuo hnyouv haih fingv daaih, bun yie mbuo haih nyie daaih. Laengz zingh Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux yie mbuo, fioux yie mbuo benx cing-nzengc daaih, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, yiem yie mbuo sienx Ziouv daaih, meih goux jienv yie mbuo. Meih hnangv goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv goux jienv yie mbuo, yie mbuo gengh mv caa haaix nyungc, Zaangc Diex. Mv gunv yie mbuo nyei maengc maaih ziex laanh mienh ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic jiex daaih, meih goux jienv ninh mbuo taux ih zanc. Yie sienx dingc gorngv meih aengx goux jienv ninh mbuo mingh wuov douc. Ih zanc, Zaangc Diex, maaih ziex laanh mienh buangh zuqc ziex nyungc yiem ninh mbuo maengc. Yie sienx gorngv norm hoc meih goux jienv ninh mbuo nyei. Yie sienx gorngv da'hnangv meih goux jiex daaih nor, mingh wuov douc meih yaac fih hnangv nyei. Yie mbuo maaih ziex laanh mienh zueiz jienv naaiv, ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Ninh mbuo mv hiuv duqv mienh maaih haaix nyungc hoic ninh mbuo, mv hiuv duqv hieh juv oix hoic ninh mbuo haaix nyungc, janx-zaqc oix hoic ninh mbuo haaix nyungc, mienv oix hoic ninh mbuo haaix nyungc yiem wuov ndaangc hingv. Mv baac yie mbuo sienx dingc gorngv Ziouv goux jienv ninh mbuo nyei, bun ninh mbuo mv caa haaix nyungc. Zaangc Diex, weic naaiv, weic yie mbuo buatc Ziouv zoux jiex daaih nyei sic, mingh wuov ndaangc hingv yie mbuo gauh bungx laangc, gauh bungx hnyouv Ziouv, bun yie mbuo mv zuqc gamh nziex taux. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, naaiv siang-hnyangx bun yie mbuo mouz laanh mienh haih jiez gorn fungx yie mbuo nyei maengc, fungx yie mbuo nyei hnyouv, fungx nyungc-nyungc dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei bun Ziouv, fungx nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei bun Ziouv. Zaangc Diex, maaih deix yie mbuo nzuih mv gorngv cuotv bun mienh muangx, mv baac yie mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor, tov Ziouv ganh muangx haiz yie mbuo nyei hnyouv. Liuz, Zaangc Diex, meih dau ei jienv meih za'eix, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih goux jienv yie mbuo gengh longx haic. Jiex daaih mv deix ih ziex hnyangx naaiv, meih nyei en, meih nyei qaqv biux mengh yiem yie mbuo jiu-baang. Yie mbuo mv zuqc cai taux haaix laanh mienh daaih naaiv nyei mienh ninh mbuo buatc taux, Zaangc Diex, meih nyei domh qaqv, meih nyei domh hatc maaz goux jienv yie mbuo, meih zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Maanc sic, yiem maanc sic yie mbuo gengh laengz zingh meih. Mv gunv gorngv yie mbuo buangh nyei haaix nyungc, buangh baac nyei haaix nyungc, mv lauh zuqc buangh nyei haaix nyungc, bun yie mbuo bungx hnyouv Ziouv, Zaangc Diex, kaux Ziouv nduqc dauh. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei bun yie mbuo goux jienv, Zaangc Diex, meih bun yie mbuo goux nyei jiu-baang, Zaangc Diex, bun hieh juv mv daaih betv, bun janx-zaqc mv daaih nimc. Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo gengh mingh nitv fatv Ziouv, Zaangc Diex, haiz Ziouv nyei qiex. Yie mbuo haih haiz Ziouv qiex weic zuqc yie mbuo doqc Ziouv nyei waac. Se gorngv yie mbuo oix haiz mbui nyei, yie mbuo zuqc doqc cuotv daaih mbui nyei. Mv baac se gorngv yie mbuo haiz Ziouv nyei qiex faix nyei, yie mbuo doqc waac-sapv Ziouv nyei waac, yie mbuo yaac haiz Ziouv nyei qiex. Liuz bun yie mbuo gengh ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, ih hnoi mv zeiz za'bouc Ziouv dorh yie mbuo hoqc taux norm hoc dauh, dorh mv deix mienh nzuonx daaih yiem naaiv gapv zunv naaiv. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh, korv-fiqv haic, maaih ziex laanh mienh mv duqv haiz taux naaiv. Mv baac tov Ziouv ganh ei Ziouv za'eix, bun Ziouv nyei waac cuotv mingh gormx lungh ndiev. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh. Giduc nyei mienh duqv yiem. Hnangv siang-mbuangz zorngv nzueic weic siang-laangc, Tin-Hungh yiem mbu'ndongx caux mbuo yiem zoux mbuo nyei Ziouv. Ninh oix tengx mbuo sortv mbuo nyei m'zing nyei diemv-diemv mungv-mueiz. Loz nyei yietc zungv jiex nzengc benx siang nyei, yangh naaiv jiex mingh maaih maaih haaix dauh daaih, maaih maaih haaix dauh zaux yiem mun fai kouv, weic zuqc Yesu bun nyungc-nyungc siang jiex nzengc. Tin-Hungh lauz yangh mbuo Yo^han douh bun mbuo zoux An^faa caux O^me^gaa, zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Hnangv naaiv nor gorngv mbuo Giduc mienh, haaix dauh nyei jangx-gaanv ninh oix bun yungh maengc wuom hoc. Haaix dauh mienh duqv hingh Ziouv, duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ziangh maengc, duqv zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc baeqc fingx. Tin-Hungh liuc leiz ziangh bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh duqv yiem. Hnangv siang-mbuangz zorngv nzueic weic siang-laangc, Tin-Hungh yiem mbu'ndongx caux mbuo yiem zoux mbuo nyei Ziouv. Ninh oix tengx mbuo sortv mbuo nyei m'zing nyei diemv-diemv mungv-mueiz. Loz nyei yietc zungv jiex nzengc benx siang nyei. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh